Helo, disgyblion Ysgol Plas Coch, Huw sy 'ma o Fleur de Lys. Yy, 'swn i'n licio diolch yn fawr i chi unwaith eto am ddewis un o'n caneuon ni i fod yn rhan o Ddydd Miwsig Cymru. Yy, yn amlwg, blwyddyn dwytha nathoch chi ddewis Sbectol, a nathoch chi fwynhau honno, dwi'n falch o glwad, ac eleni 'dach chi wedi dewis y gân arall sef Dawnsia, felly 'dan ni'n falch iawn eich bod chi'n mwynhau ein caneuon ni. Ac felly fel diolch, 'dan ni am yrru draw albym Fleur de Lys i chi o Mi Awn Ni Am Dro 'di enw'r albym, gath ei ryddhau blwyddyn dwytha. Felly fel diolch o galon i chi am ddewis yn caneuon ni, 'da ni am yrru copi draw i'r ysgol. Ac felly, diolch o galon i chi, mwynhewch dawnsio a mwynhewch Dydd Miwsig Cymru. Hwyl! Dwi'n cera mewn i tabs a dwi jyst dim ry fath ag odd o ond ella na fideo Bwyta fi drwy dy lygad nydwydd Pwyta fi fod yn hen fel newydd Fi di'r un sy'n dysgu fi atgoffa fi.